والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين أجمعين. Dersa me îro tesîra keşaf Sûreyê Nebe emme yetesaelûne ayet ji 17 heta 20 Xweda miyeser bike wêdetir jî. Xelqê me, Rabbê me kelamê xwe Qur'anê Kerîm hezkirina wî, fehma wî, emelkirina pê, hîfza wî ji me re, ji ehlê me re, ji misilmanan re nasîb bike, destê me ji Qur'ana xwe neqetîne heta huzûra me pê re bibe huzûra. Xelqê alemê di vê ayeta 17 û heta 20 de vî dibêje. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن يوم الفصل محقق كي روزا جاب يعني باش ayrı خراب ayrı zalim mazlum, baş xarab, Müslüman kafir. Roja bişerdû bê qetandinê kane muhaqqaq kî ew roja faslê miqaten ew ya di hukmê Xweda da di hikmetê Xweda da hatiye weqitkirinê yanî hatiye hudûdê wî hatiye bellîkirinê heta li cem Xwedê belliye حتى كينجي كينجي شيء ببه واقع ببه جنب خدي بلي. يوم ينفخ في الصور دوي رجا يوم الفصل يوم ينفخ في الصور دوي رجا كوي بين نفخ كرني الصورة الرحادة أي حضرت إسرافيل عليه السلام نفخ سوري بك نفخ ديا أبا أول أمرنية أدية أراكرنية دنا بين هذا النفخة شل صال مدهية ويقابل فتأتون ونه ورن قلي إنسانا ويأخذ جن إنس إكتك وهو خدي أفواجا فوج بفوج جماعة بجماعة يعني هركس كيف كرا باله کل پیکیه کل پیکیه دکه جه حز دکه اواتیاوی دکه فلان دکه الحاصل هر کس به امام خورا پیشکش خورا برابر خورا دارا حضورا خوده. خلق عالم نه ام کسی بخاپینه نه کس به ما بخاپه نه ام بدنا پیشا کسی نه ام پیوان کسی که دارن جهنمه یا ربی ما جددو. وفتحت السماء آسمان بي ذكرني يعني فكانت آسمان ببا أبوابا ابن قافي يعني ملائكة أو بين قاري وملائكة ملة إنسان مخلوقة أيوان بربح شليذا. وسيرت الجبال أو بين السير يا يعني بمعنى سيرة الجبال يعني ويجي خو أمان شايف أما وان مازن دبينن عبرة دبينن تبا سريوان داهيا نابينن أولا هناك ويجي خو مكان خو أو رابن مكان صرابا ابن وكي وان تشتكو البر باي درن اوان چوب مو بيكو البر باي درن او وصاب بن تپچه پچه به هور هور به او تشتكي بهفدوا يعني بان چای كمان ده نرنوان چای تپ دقش ببن را. خلق عالم كان إن يوم الفصل كان في تقدير الله ميقاتا وقتلية في تقدير الله ده تقدير إلهي ده وحكمه ده حكم خدي ده إذا كان حدا. Tuwaqqetu bî, Heddekî hatiye weqitkirinê bi wî heddî, bi wî nîhayetê hatiye hedkirinê ed-dunya, dinya, hudûda dinyayê heta wî heddî, heta wê derê ye, yanî ku çi dibe wê gavê dinya xera dibe, dinya namîne, dinya diqede. We tentehî diqede ev dinya îndehû li cem wî heddî dinya diqede. Ev ya. Mîqaten kane fî teqdîrîllâhi ve hukmî hedden tuweqqetu bîhî dunya ew hedden lîlxelâqî yaxud de mîqaten yanî di teqdîra Xweda de di hukmê Xweda de heddekî ye, nîhayetekî ye lîlxelâqî ji bo mexlûqa re yentehûne îleyhî Soniya mexlûqa tê bi bal wî heddî be. Ew hed tê, dinya xera dibe, mexlûq li erdê namîne. Yewme yunfexu fis-sûrî bedelen min yewmil feslî. Yewme yunfexu fis-sûrî yanî bedel ji pêş roja ku her kes ji hev dû tê qetandinê, ew ê roja ku çi dibe tê nefqkirinê di sûrê de. Ew etûbeyan yaxud bedel yan etûbeyan zatî pir ferqekî di nabeyna bedel û etûbeyanê de sadece xwediyê Mewlûlebî bê feslê çêkiriye pir feslê tune ye. Fete'tûne hûn ê werin efwacen hûn ê werin mînel qubûrî Ji qebrê xwe winê werin îlel mewqifî bal ciyê hîsab ve ümemen ümmet ümmet olarak winê werin. Kullu ümmetin ma'a îmam. Her ümmet bi pêşîkêşê xwe re ye. Yanî bi yönlendiriciyê xwe re ye. Ê ku dinyayê de dawet dike dibê li pey min werin ez ê we xelas bikim û xelqê dide pey xwe û pêşîkêşiya wan dike ew ya jî li pey wan e. Milet pey wan. Weqîle te'tûne efwacen cemaatîn muxtelîfeten yanî hûn ê werin cemaatê degişik degişik yanî ku çi yanî her kesî Bi awakiyê werin, bi rengekî, bi şeklekî, bi ezabekî, bi eziyetekî, bi îşkencekî, her kes ji xwe heq ji ey meleket wan bi çawayî bînin, bi çawayî bikişînin ew ya ew yana behsa wî wan awaya bike. Tabî kî ku ehlê îmanê be ewana di emanetê de ne ehlê teqwayê, ehlê taetê, Xweda me misilmanan ji wan bigerîne. Ê di nîka ew ê eziyetê û zehmetê de melaiket wan bi zorê bîne. Dibe kî En we en Meaz ibnî Cebelîn radiyallahu teala anhu ennehu Meaz se'ele anhu sual kiriye ji fete'tûne efwacen sual kiriye ji kê Resûlellahî sallallahu aleyhi we alîhi we sahbîhi we sellem sualê ji Hezretî Pêxember kiriye feqale Resûlê Xweda aleyhi selatu we selam gotiye ya Muaz se'elte an emri emrin azîmin minel umûrî te sualê ji emrekî ji emrê wan emrê mezin Pir mezin te sualê ji wî emrekî wan emrê mezin te sualê ji wî kiriye. Sime di pey suala Hezretî Muaz radiyallahu teala anhu arsala eyneyî Resûlê Xweda aleyhî selatu weselam stêrkê çavê xwe anî nexwarê. Weqale Resûlê Xweda aleyhî selatu weselam got, Tuhşeru eşeretu esnafî min ummetî Ji ummeta min 10 sinif tê heşirkirinê ji ummeta min 10 sinif şeklê heşra wan ev e. Ba'duhum ala suretil qiredetî El-iyazu billah ya Rab star navê te hinek ji wan li ser şeklê meymûnê diçine mehşerê. Ve ba'duhum ala suretil xenazîrî û hinekî ji wan ser suretê behşa darine mehşerê. Ve ba'duhum munekkesûne yanî munekkes yanî jorê wan dibe jêrê, jêrê wan dibe jorê. Çawa dibin? Erculuhum fewqe wucûhihim yanî lingê wan li seriya serçavê wan e û yushebûne aleyha têne kişandin li ser wecihê xwe têne kişandinê bi bal mehşerê va Hezretî Elî radiyallahu teala anhu jê dipirsin Dibê çawa vana ser çavê xwe li ser serê xwe wê herine mehşerê? Dibê ew xaliqê ku li ser linga wan dibe, ew ê li ser sera jî seriya jî wan bibe, ew qudreta wî li ser her tiştî heye. Ew ya îşê xaliq e ne îşê me ye. Ya Rabbî sitar navê te ye. Ve ba'duhum umyen hinkî kûr derin huzûra Xwedê. Ve ba'duhum summen bukmen hinkî jî kerr û lal in. Ve ba'duhum hinkî jî yemdagûne elsînetehum zimanê xwe dicûn, fehye zimanê wan mudlatun ala sudûrihim kaş bûye dirêj bûye ta tê ser singa wan, yesîlul qeyhu min efwahihim ji devê wan kêm û zox ji devê wan tê xwarê. Yetexedderuhum ehlul cem'î Ew ehlê mehşerê ewan genî yanî qedr pîs, necis dizanin. Ve ba'duhum hinkî ji wan ya Rabbî star navê te ye, muqetta'atun eydîhim ve erculuhum dest û lingê wan jêkirî ne. El'iyazû billah bi vî awayî derine heşrê. Ve ba'duhum musellebûne alâ cizû'i minen nârî hinkî ji wan jî têne pelçîmkirinê li ser darê ji agir, guliyê ji agir têne pelçîmkirinê. Dime di vê hedîsa Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de yanî guliyê ji agir jî hene, wekî çawa ana sotkê agir em dibînin, li wê derê jî guliyê ji agir hene. Ve ba'duhum eşeddu netnen minel cîfî û hinkî jî ji wan ji mera diha genîtir in. Ve ba'duhum melebbesûne cîbaben sabîxeten min xetiranî û hinekî ji wan tê li wan kirinê cibê ku fire ji qitranê, lazîxeten bi cilûdîhîm, ewan cibê qitranê bi çermê wan va dizelixe û agir pê dikeve, el'iyazû bîllah. Çi felaket tê serê wan star navê tê ya. Resûlê Xweda aleyhî selatû we selam evana kî ne, çi kes in behsa wan îca yê dike. Fe emmellezîne ala sûretil qîredetî ewanê ku li ser şeklê meymûna têne mehşerê huzûra Xwedê ewana kî ne fel quttadu minen nas ewanê ku goyê xwe didin xelqê û diçin fesadiyê dikin, xeberê wî ji wê re dibe, ê wî ji wê re dibe, avananêka di şeklê meymûnê de, el'iyazû bîllah, têne huzûra Xweda. Ve emmellezîne alâ sûretil xinzîrî, ewanê ku li ser şeklê wehş têne mehşerê, ewana fe'ehlus suhtî, ew evê ku heram dixwin, ribayê dixwin, faîzê dixwin, Malê xelqê dixwin, diziyê dikin evana ne. Heram. Yanî meîşeta wan bi heram. Ve emmel munekkesûne alâ wucûhihim Ewanê ku el-îyazû bîllah serê wan li erdê ye û lingê wan li hewa ye û lingê wan sabiya way girê didin li ser serê wan, ewana neka jî fe ekeletu rîba. Ewana jî el-îyazû bîllah ê ku faîza faîza didine xelqê, faîza ji xelqê distînin. Ve emmel uma ewanî kûr ku derine huzûra Xwedê, fellezîne yecûrûne fîl hukm ê ku di hukmê de zulmê dikin edaletê nakin, di navbeyna xelqê de eşîtlixê nakin, heta Zulma mezin ku hukmê Xwedê bê rakirinê, bi hukmekî dinêka bê hukmkirinê en zulma mezin ev e, evana tev roja qiyametê kûr in. El'iyazû bîllah ya Reb star navê te. Wa emma summul bukmu ew evê ku ker û lal in û diçine mehşerê, ewana kî ne? Fel mu'cebûne bi emalihim. Ê ku têne ecêbkirinê bi emelê xwe dibê la min ev xwe îbadet kiriye û mêrkî weka min heye ez ewan im ewan im ciyê min baş e ciyê min mezin e xelka tabi'ê min be li pey min were werin dibê ez ê we jî bibime cenetê mala ku xelkê tev xerab bikin avana jî ew in avana nika di qiyametê de kerr in lal Wa emme ellezîne yemdagûne elsinetehum el-iyazû billah awanê ku zimanê xwe dicûn Perçe perçe dikin zimanê xwe. Ewana kî ne di roja qiyametê bi zimanê xwe û gezkirinê têne hizûra Xwedê û zimanê wan tê ser singa wan, Fel ulemau wel qussasu ellezîne xalefû xalefe qewluhum e'malehum. Ewan alim û ewan ev ê ku qisseyê dînîye ji xelqê re dibêjin ama ew bi xwe nakin û ji xelqê re dibêjin awana nika jî Dime devê we hûn dizanin bibêjin ji xelqê re ama hûn pê emel nakin, roja qiyametê ew têne huzûra Xwedê devê xwe gez dikin, zimanê wan ji devê wan tê ser singa wan û xûn û kêm û zoq ji devê wan tê xwarê, ehlê mehşerê jî ji wan rehetsiziyê dikin. Ve emmellezîne quti'et eydîhim ve erculuhum ew hinkî dihatin mehşerê dest û lingê wan jêkirîne, bê dest in bê ling in. Evana kî ne? Fehumellezîne yu'zûnnel cîrane el-iyazû billah. Ya Rabbî tu me bistirî. Ewanê ku eziyetê didin cîranê xwe, diziya wan dikin, wan rehesiz dikin. Efendim, bera wê muamela cîrantiyê nexweş dikin. Ewanê anêka jî roja qiyametê destê wan û lingê wan jê kirî. Ve emmel musallebûne alâ cuzû'î minen nar. Ewanê ku Têne pelçimkirinê, salmkirinê li ser kuliyê agirê cehennemê ku têne salmkirinê pê ve tên pelçimkirinê, zelqandinê, pê ve tên balamîşkirinê, evana kî ne? Fessuatu binnasî le sultan. Ewana jî ajan majan in, yine fesadiya xelqê dikin û şîkayetê xelqê dikin, xelq dibin sebebê ku xelqê mexdûr bikin filan bikin. Ewana jî. Deme cezayê wan jî ev e. Ya Rabbî star navê te cezayê vana dabîst. Ve emmellezîne hum eşeddu netnen minel cîfî Awanê ku ji mirara daha genîtir in û bû ji wê tevî wê genîtiya xwe têne huzûra Xwedê ewana kî ne? Neûzûbîllah. Fellezîne yettebiûne şehewatî wellezat Ê ku tabi'ê kêf û zewqê xwe ne, şehwetê xwe û zewqê xwe ne. We mena'u heqqellahi fî emwalihim, heqqê Xwedê di malê xwe de yanî zekatê, hecê nakin. We emmellezîne yelbesûnel cibabe, ew evê ku cibba li xwe dike, cibê ji qetiranê li xwe dikin û ew cibê qetiranê bi canê wan ve, bi çermê wan ve dizeliqe û agir pê dikeve. Vana kî ne? Fe ehlul kîbrî wel fexrî wel xuyelâî, ê ku dibê wa Ez wekî min hene û qure dike, mezin dike, kîbirlî dike, xwe ji xelqê meztir dibîne, ji xelqê xwe meztir nas dike. Evana jî ewan însanan e ku wî awayî roja qiyametê ewanê ku kîbirlî û xurûrî mezin bikin, roja qiyametê bi wî awayî derine huzûra Rebbê Alemê. Ya Reb me misilmana guhdara ehlê îmanê ji van fi'la, ji van vî şeklê huzûra Xwedê me muhafeze bike. Ve futtihatis semâ'u fekânet ebwâben Futtihat bittexfîfî wettecdîdî Futtihat ve futtihat Wekî pir feth bi teşeddê be fettehe wel me'na me'na şedde kesretu ebwâbihel mufettehetî Derê asîmanayê pir ku vedibin, lî nuzûlil melaîketî, ji bo ku melaîket ji asîmana nazilê erdê bibin, çiya derî di asîmana derî namên derî teb çiqa derî hebin teb tên vekirinê, keenna leyset îlla ebwaben mufetteheten, sankî asîman sadece derê vekirî abûy away û melaîket jê têne xwarê, Sahabî meqûl Quranêka wan dibin mehşerê dibin huzûra Xweda. Ya Allah ya Erhemer Rahîm. În ve feccernel mîsala wî îca ke qewlî Teala ku teşdîd ji bûna teksîrê be. Wefeccerna al-arda uyûna yanî keenne kulleha temamê erdê uyûnun tetefecceru kanînê ku ji hevdu qelişîne û av jê derdikevin yanî ku mana pirbûna kaniyaye tecdîd ji bo ya we ye. Weqîle qîlekî gotiye wefitihati's semau fekanet ebwaben. El ebwabu gotine ne ku qapî ne derî ne, et-turuqu wel-mesalîku rê ne û meslekê ku tê da ew ciyê silûk û rêyê ku tê da darin a ne meqsed jî derî ne. Ew rêyê ku melayket tê da darin. Yanî tukşetu ew wekî ku ser wî qepaxê serî tê rakirinê feyunfexu. Feyenfetihu mekanuha, ciyê wê keştê, yanî wê mesleka ciyê ku jê qalkê serê eger çermê serê radikin, ew yanê ka ciyê wî vedibe, wetesîru turiqen, dibin rê, yesudduha turiqen yesudduha şeyun esîr. Mele. Dibin turiq, dibin rê, Yesudduha şey'un yanî tiştekî wî qapat dike, sedda wî dike. Çawa yanî Seyda? Tukşetu feyenfetihu mekanaha ve tesîru turuqen yesudduha sedda wê dike yanî di wê rê de dere şey'un tişkî di wê rê de dere. Di wê rê de tişkî dere, meleyket dere, ka çi dere. Ew şey'un dibe failê tesîrû. Failê yesudduha. Yanî di wê ra wî de hinek der sedda wî dikin, di wê rê de der diçe. Fekane seraben ve suyiletil cibalu çiya ji ciyê xwe radibin. Çiyayek em dibînin mezin, ew rojê Radibin ciyê xwe derdikevin, fekanet seraben dibin wekî toz û dûman. Ke qewlî Teala fekanet hebaen munbethen fekanet dibin çiya hebaen wekî wê dû toz û gubar û dûmana munbethen daximir Ji hev daxilîş dibe û qalê li xewşa toz û dûman radibe. Ez zonam. Perçe merçe an. Yanê ca wî îbareyê dîsa bixwîne ew li ji wê îbare ew kêm a. Ez zonam. Kîja îbare kêm? Ey tukşitu a li wê derê ya. Ey tukşitu feyenfetihu mekanuha. Ve tesîru turuqen. Ey tukşetu. Tamam. Ey tukşetu. Tamam. Ewa asîman tê keştkirinê. Keştkirin ev e kî yanî wekî ku sîlmîş bike, wekî ku çermê wî jê ke, ji serê bike. Tamam. Aman ew e. Tamam. Û wisa tê kirinê, feyenfetihu mekanuha, Mekanê wê keştê, ciyê wê ku tê sîlmîşkirinê, rakirinê, ciyê wî vedibe, wetesîru turiqen, dibin rê, yesudduha, qapat dike yaxo sedda wan dike, red, qapat dike, şey û tiştekî wan. Seyda lam li wê heye, lam, binê. La yesudduha şey'en. Ha, la yesudduha şey'en. Dibe hinkî rêyê. Çima amne waye? Lam li wê heye, lam elîf la ye. Tamam. Yanî vekirî ne tiştî wê derê qapat nake. Tamam. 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 Awe de la heye? La la di nusxekî va li ba min heye, nusxekî de heye. Tamam. Ew ya rast e, ev ya yaş. Fekane seraben fekanet hebaen munbethen asîman çiya ve suyiretil cibalu tê seyrkirinê çiya yanî çiya ji cihê xwe radibin. Û bi erdê ve bi hewa dikevin, li hev dikevin tev perçe perçe dibin, fekane seraben dibin çi toz û dûman. Fekane tebaen dibine minbetha wekî ewan hûrikê erdê, çop mopê erdê ku li ber bayê radibin û ba wan daxilîş dike, a evan çiyayê mezin jî li bin goyê hevdû dikevin. Ewsa li ber bayê bûye way hûr hûr dibin perçe perçe dibin diçin. Înnaha çiya tesîru şey'en kela şey'in. Dibin tiştekî wekî ne ku tiştekê yanî tiştekî ku ku ellen tutulur nîne yanî. Dibe tiştekî dibe wekî tozekî dibe wekî ewan zilik û hûrkê ku li ber bayê darin a dibe tiştekî wisa. Çima li teferruqi eczaiha ewan çiyayên mezin ji bo ku perçe perçe dibin perçe bi hev du ve namîne. Perçê en mezin dibe wekî qûma hûrik dihade wekî wan çopê ku li ser erdê ba wan dibe û we înbîsatî cewahir ya cewherê wî ji hev daalmiş dibe diçe a roja qiyametê de jî çiya ava dibin. Yanî evan çiyayê ku em dibînin ev ya çiyayê filan derê ev ya yê bêvan derê evan çiya miya tev derin. Yanî we yewme tubeddel ardu ğeyrel ardî we semawatu asîman û erd tev de gişt dibe diçe. Înne cehenneme kânet mirsâda littâgîne meâba lâbîsîne fîhâ ahkâba. Xalqê alemê dibê kî înne cehenneme muheqqeq kî cehennem agirê cehennemê kânet agirê cehennemê cehennem mirsaden yanî mirsade di beklentiya kafiran. Ey ê ku hûn neyarê Xwedê ne we ê Xwedê nas nekiriye tevî vî nîmetê Xwedê qenciya Xwedê li we. De werin ez dilê xwe li we darxim. Ha kan mirsad. Înne cehenneme kanet mirsade littagîne ji kafira ra ye meaben yanî merceh cihê ku rucuya kafira ku ew ê herin nav bal ve ev cehenneme ye diye. La yezûqûne fîha berden we la şeraba. Evan ê ku diherin cehennemê kafir, la yezûqûne fîha berden, di cehennemê de cemidekî tehm nakin, we la şeraben, vexwarinekî jî tehm nakin. Îlla tehmkirina wan hemîmen kêm û zoqa cehennemê ye û wexessaqen û hemîmen ew ava kelandî û xessaqen kêm û zoqa ehlê cehennemê ye a îla ji ya pê vanêka tişkî ku tehm bikin tune ye. Yanî ne cemidîkî ne germekî tiştekî ku wê tehm bikin tune ye. Ev ya tenê tehm bikin. Yanî ew jî xessaq jî ew jî newekî ji ezab e, ji hemîmê ayî tiştekî dinêka ye tehm dikin, tehmkirina wan ev e ka poz û mexşeriyê wê çi bû. Labîsîne fîha, evana ê bisekinin di cehennemê de, ehqaben, gelek midde li pey midde, yanî em bibêjin 80 salî, 100 salî bi newekî ezab têne ezabdayînê, 80 sal, 9 sal, 80 salê wan qene bi şûn da ezabekî çeşît ezabekî li nêka Xaliqê alemê dida wan, daîma di ezab dane, ebedîyen ezab e, ji ezab û derketinê. Îlla hemîmen we xessaqen cezaen wîfaqen Ev cehennema ku ev ezabê ku tê de dibînin cehennemê de ev ya cezayekî muwafiqê emelê wan ê dinyayê ye. Yanî emelê ku kirine ev cezayê cehennemê jî ku tê dayîn ji wan re li gorî emelê wan ê dinyayê mumkinê emelê wan ê dinyayê. Înnehu Evan taxiya, van kafira, kanû ewana la yercûne hîsaba. Ewan umîda ku ew ê hîsabê Xweda hebe û ê Xwedê Teala vî hîsabî ji wan bipirse û ê wan bişîne cehenemê ewan wê umûdê nedikirin. Îşte ku umûdê nedikirin Xwedê Teala jî da wan. Ve kezzebû biayatîna kîzzaben. Ewan tekzîba ayetê me Quranê Kerîm, Quranê Mubîn dikirin. Efendim, îmanê bi Quranê netanî. Ew tiştê ku Quran digo, ewan ji xwe re xiyal didî. Qebûl nedikirin. Ve kulle şeyin ahsaynahu kitaba. Xalqê alemê dibê kî ve kulle şeyin ahsaynahu her tiştey me jimartiye kitaben yanî me nivîsandiye, di nivîsandinê de me her tiştî saymiş kiriye yanî çi emelê kî çi kiriye eger baş eger xerab tamamîlen me saymiş kiriye, jimartiye di kitaba de, di kitaba de nivîsandiye, roja qiyametê wê kitabê wan bê dayîn ji wan re, ey bê gotin iqre kitabeke kefa bi nefsike lyewme aleyke hesîb. Fedûqû Xaliqê alemê ji wan re ê bibêje we yaxud melaîketê cehennemê ji wan re bêje ya Xweda ê bêje fezûqû te'm bikin cehennemê felen nezîdekum îlla ezab. We di dinyayê de kufra xwe zêde dikirin em ê li vê derê ezabê xwe ji we re bikin. Yanî ezab û xefîfbûn tune, çiqa bimînin ezabê wan hin bi hin zêde dibe ebedîyen zêdebûne tiştekî xelasî tune. Belê înne cehenneme kânet mirsaden Xalqê alemê dibê cehennem mirsad e. Mirsad çi ye? El haddu lezî yekûnu fîhî reşd Ew heddê ku yanî ew hudûdê ku yekûnu fîhî dibe di wî hudûdî de el reşedû nobetçî yanî dibê hema bisekinin nobetê digirin di bin kîngê filan merivî we ya filan tiştî bê divê de nikar em wî bigirin û wî îşê bixedînin. A ev cehennem jî inne cehenneme kane mirsaden ev cehennem jî neûzû billah wekî wan bekçiya ku dikirine serê rê ku çawa di riya de kemîn digirin ji bo însanê ku em bêjin firar be mehkûm be bê dûra derbas be wan bigirin pêşiya wan kemîn girtine. A ev cehennem jî wisa di beklentiya ewan ehlê xwe de ye ku ew ê herine cehennemê û ew ê wan bigire cehennem. Ez ulam yanî mek îsm û mekan olarak mane kirine. Yanî wekî çawa hurras di nobetê de ne, ev cehennem jî wisa di nobeta wan însana, beklentiya wan însana de. Wel mana, manayê te ev e. Enne cehenneme hiye heddu tağîne. Cehennem heddê kafira ye. Ellezîne, ewan kafirê ku, yursedûne, têne beklemişkirinê fîhî, têne beklemişkirinê tê de, lil ezabî, ji bo ezab têne beklemişkirinê tê de, a heddê wan, sonuca wan ev e ye, ê li wê bêne wê derê beklentiya wan dane bidin têne cehennem. Weye cehennem maabuhu mercayê. Ev ya yek manekî, enne cehenneme yeheddu, ew hiye cehennem mirsadun li ehlil cennet. Mirsad e, yanî nobetçi ye, nobet digire ji bo ehlê cennetê re. Îca cehennem çawa mirsada ehlê cennetê ye? Hedîskî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê kî her kes di ser siratê de derbas dibe. Di bi wê siratê de dibê kelalîb hene yanî ku qance hene. Ewan qancê wan jî otomotîk mîne davêne merivê ku ser de derbas dibin. Dibê ege ku tê de kilîz bikin yanî nehb bikin meriv xelas dibe. Wela ku pê ve bizelixin yanî ku çermê wî de canê wî de bizelixe ew ya dixînine xwe. Îca ev jî mirsadun li ehlî cennetî, mirsada ehlê cennetê ye. Ewana mana mirsadiyeta ehlê cennetê yanî ne ku cehennem notirvaniya wan dike, tersiduhumul melaîketullezîne, nobeta wan digire, wan muhafize dike ewan melaîketê ku yesteqbilûnehum, Berê xwe dine wan îndeha cem cehennemê, çimkî ew ê her kes we în minkum îlla warîduha we kana ala rabbike hetmen meqdîye ne ya, ew ê her kesê waridê cehennemê bibe. İşte meleket nobeta wan digirin, bekle mişî wan dikin. Çima lienne mujadehum derbasbûna Musulmana aleyha li ser cehennemê ye. Derbasbûna wan ser cehennemê. Dibekî ev cehennem mirsad e, yanî mirsada mumina ye, yanî ku melaiket hudûdê ku melaiket nobeta mumina dikin ku nehîlin Zirar bigê mumina wan ji cehennemê derxin bibine cennetê û ya di ser cehennemê de wekî ku di ser pira sîratê de ku derbas dibin û ya ku weîn mînkum îlla warîduha warid dê cehennemê dibin ku cehennem ji wan re wekî germa hemamê ye wan muhafize dikin wan derbas dikin. Ve anîl Hesen ve Qetadet nehwehu ew jî benzerî viya gotine. Qala, Mîrsaden gotiye çi ye? Terîqen ve memerren li ehlil cennetî. Yanî inne cehenneme kânet mirsaden, yanî cehennem rî ye, ve memerren û mekanê derbasbû ye ji bo ehlê cennetê. Cennet yanî ehlê îmanê di ser cehennemê de derbas dibin diçin cennetê. Ve qera'e Îbnu Ya'mer Înne cehenneme nexwendiye enne cehenneme yanî bi fethil hemzetî ala te'lîlî qiyamî saetî ser ku dibe illet jî ji pê çi ba ji pêş rabûna qiyametê be. Qiyamet radibe ji bo çi? Li enne ala te'lîlî qiyamî saetî ser illetbûna qiyama saetê li enne cehenneme kanet Cehennemen biye littağîne Cehennem biye mirsaden biye mirsad biye nobet li kî ji kê re littağîne ji bo kafira re. Keennehu xîle wekî ava bê gotin. Kane zalike liiqametil cezayî yanî ev mirsadiyeta wan ji bo çi ye? Ji bo ku îqametul cezayî ceza wan qaîm bike wan Têxe ceza. Mîrsadiyet niya ez zonan yanî ev rabûna wan a heşrê ya yanî roja qiyametê ya. Ceza qayîm dike. Û qurîe labîsîne divê kî în labîsîne fî ehqabe ne were. Şedde li ser wê de ye. Cehenneme littağîne meaben labîsîne fîha. Îca qurîe labîsîne, labîsîne we lebîsîne hatiye xwendin. Îca labîsîne û lebîsîne. Labîsûn lebîsûn. Yek jê îsmû faîl yek jê jî mazzer. Îca we lebîsû, lebîs eqwa. Eqwatirê ji labisê ye. Çima labîsîne demekî ewana disekinin. Eva ewil Seyda ez ona efwen eva ewil bi şeddê ye. Qurîe leb labisîne ew lam şedde li ser wê derê ye. Û welebisîne îca dibê wel welebisû eva bi şeddê eqwa eva ewil yanî ha. Ev ya şedde ye li ser. Şedde li ser ye a bi şedde li ser lamê ye. Şedde elif lam el sibê. Ev şedde elif lam in, elif lamê şedde. Elif lam tune seyda. Siyene, yalnız lebisîne seyda mesder nine, lebisî, lebîs, he? Lebîs ne mesder e seyda? Lebîs sîga faîl e, seyda lebîs ji bo sîga faîl e, ji bo, he? Na na sîga faîl e ji bo, sîga faîl e ji bo mubalexê ye yanî. Îsm û faîl, îsm û faîlê ji bo mubalexê re, hinkî dibên sîfetul muşebbehe, hinkî dibên îsm û faîlê mubalexa îsm û faîlê. Lebîsîne ez sîfetul muşebbehe dizanim. Yanî labîsîne jî îsm û faîl dizanim. Lebîsû şedde daye li ser ew kê şedde li serê daniye lebîsîne. La labîsîne lebîsîne ew ya lo. A ewil lebîsîne xwendina. Labîsîne nexwendine. Lebîsîne. ولبثين. بشدة واللبسوا لبس بشدة أقوى. أقوى ترى شما؟ سيدا واللبسوا أو اللبيس ألف لام تعريف للسرين ناكو أو يعني ألف لام للسرين ناكو الشدة واللبسوا لا صيغة سيدا. آمين الله شعدبك لبسين لبسين. واللبسوا ولبسين. تمام واللبسوا أبلغ. لبسين لبسين دا أبلغ ترى. شما؟ شما؟ لأن اللبس من وجد منه اللبس إكو لبسي تشيدبه أما من وجد منه اللبس ولا يقول لبس إلا من شانه اللبس. لبس لا يقول إلى أذك دائما جدا يا رابونا يتنيا دمك واحد لبس لابسون بها مبالغة. لبسان لبس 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 يعني لبسها ياسي كون كي دبيجي صفات المشابهة كي تبين صيغة مبالغة اسمه فاعله يعني جبوك مبالغة اسمه فاعله لو ما أبلغت لها. والله صفات المشابهة من مزان باشخان سيدا إلا لمن شان واللبس كالذي يلسم بالمكان ولا يكاد ينفك منه. وكي إنسان يكون يجسم بالمكان قائم ببيان سكنة. مقول سيدة كيف ملا صالح خبرها سيدة شايف معناه جدي أو صيغة مبالغة أو تيت قولك مرجوحة. لابسون صفة مشبهة إلا من شأنه اللبسون إلا من شأنه اللبس يعني أو وصفية يعني وصفية مشبهة يعني خوش. بلا أو مسألة شدة كما شاكر من جي فهم نكر مسألة شدة من جي فهم نكر شدة ودي التنين وكي كما صاحب وتيت شدة الوضع التنين. شدتنا شدة ألف لام أكيد كلام التنين مش تلفوني تعقيب شوية نزل. لا لا لابسين ده لابسين أو شدة لبس مفاعلة لبس صفة مشبهة مشبهة أبلغ ثلاث أول أو أي سازان من كالذي يجتم بالمكان ويكون قائم بمكانه إلى المكان السكندي لا يزول ولا يكاد ينفك عنه نزي كوجي مش بنابه يعني كاجي دمكي لابسين يكون مقيم بمكانه ولابسين يكون أبجي شدبه لبس سكن جي شدبه يلبس يكون دائما بمكانه ده جي مش منتنه أو daha مبالغه جدا يا لابسين فيها أحقابا حقبا بعد حقب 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 دبشتي حقبة ده يعني مدة زمان دبشتي زمان كلما مضى حقب هل جاكي زمان كي درباس ببا تبيعه آخر زمان كي دن كبدوساوي إلى غير نهاية بصمس أبديا يعني. ولا يكاد يستعمل الحقب والحقبة إلا حيث يراد تتابع الأزمنة أو تواليها. حقب يا حقبة ما يقول مشكلني إلا كتي يقول مشكلني دويجي كتي إرادة كرني تتابع زمان يعني كل زمان البي هبن والتابع هبن والبي هبن ويا وقت مكي لابسين في أحقابا وأحقاب تشان سالي قبل بدي بك يعني أو مدة درباس إلا يكي وكاوي كذا دوساوي عذابك كذا دوساوي عذابك دبي. والاشتقاق يشهد لذلك اشتقاق أحقابني حقب يحقب حقب أريج شهادة ردك ومعنى تواليا زمانايا بيهبونا زمانايا زمان جدونا. ألا ترى بنابني براوشة إلى حقيبة الراكب هو حقيبة سوار ذا حقيبة سوار زيت خطأ لا شو احتياجي كده دائما. والحقب الذي ألا ترى إلى عقيبة الراكب والحقب الذي وي بنكو وراء التصديق. لبي بني نافي والبي بني سنجة. بني نافي والبي بني سنجة دائما بني سنجة و بني نافي يجبو كتي جبونا كنيلة بار پیدا بسرسري حيوان دا دروجه دا بحر. وقيل الحقب 80 سنة. 80 سنة. ولا سيدة أدفردا سر حقبة دمدارك دا كلمة هي خدا أنزان معنى كم من ديج كسي معنى كلمة. أو سيدة أزوي معناه زانم لي ذيك كتب البام متنسل. معناه دري زاني. بله سيدة بسوي كتاب أو بو أم بخوين سيدة هاي موجودة هي. أو يا بعدية بيعدية أو يا شيء. لا لا أم نزل سيدة تمام. تمام كده بيراوا وقت خير بيش. تمام سيدة. باي. بله. 80 سنة ويجوز أن يراد لابسين فيها تسكن الجهنم دا أحقابا زمان دريد غير ذائقين فيها تعمل جهنم دا بردا جمدادينكي ولا شرابا بخوارنكي إلا كتام دكين حميما كيموزوغي وغساقا أو تشتكي أهل جهنم يعني كجوام تي خواري وبيستيوان أو بيسلغيا بدن أوان وبعذاب تي خواري أو يعني كتا. ثم يبدلون بعد الحقابي بيشتي في حشتي صاري في حقابي يعني كذا غير الحميم والغساق غير حميم وغساق من جنس آخر من العذاب. جنسك يدنج عذاب إجاوي يعني عذاب دكشت. وفي وجه آخر وجه كدش وهو وجه آخر أذى أن يكون من حقب عامنا يعني أحقابا حقب عامنا معنى إذا قل مطره وخيره يعني بارنا بين دكا خيرا بين دكا درشين نبوناشين بمجد سنة وحقب فلان إذا أخطأه الرزق كان فقير بتشا نام دسين أكثر فهو حقب وجمعه أحقاب فينتصب أحقابا منصوب حالا عنهم حال اشبش بانك أهل جهنمين يعني لابثين فيها سكن الجهنم دا حقيبين دائما يعني برزق بقرن جاحدين و عقيبين جحيدين جحيدين يعني كو إذا كان ضيقا قليل الخير. بخير. يعني كو رزقي النفقة كتكي وانتنا. وقول لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا هذا يجي تفسيرا لو تفسير أجبو شرع أجبون أحقابا يرى. والاستثناء كتب إلا حميما وغساقا منقطع استثناء منقطع يعني شو لا يذوقون فيها بردا جمدك وروحا ينفس عنهم حر النار والروحك يعني وكيكو ببيجا نفسك جوان كين بك جوان دينا أكيد أتشتكي وسا روحك وسا تنه راحتك وسا دينك وسا تنه ولا شرابا وذخارين يسكن من عطشهم يكيبون وان بدا سكناندني ولا يكن يذوقون فيها حميما كيم الزوخي. Ve xesaqen û xesaqê tehm dikin. Ve qîle la yezûqûne fîha berden gotiye ennewm yanî xewa wan tune, newma wan tune. Îca bi mana newmê tê lê belê qala şairê gotiye ve enşedde felew şî'ti harremtu nîsaa siwakum ve în şî'ti lem at'am neqahen wela berda. Ev ya jî xîtab dike bi mehbûbeta xwe re dibê kî felew şî'ti eger tu hez bikî harremtu nîsaa siwakum bi demîra cem'a muzekera dibêje yanî ku mehbûbeta xwe mezin dike wekî ku ne ji cinsê pîreka ye wekî ku cemaetkî zilamê pir mezin e ewqa wê mezin dike dibê eger ku tu hez bikî ez ê bi xeynî ji te yanî pîreka heram bikim li min tu bi tenê ji min re bes î. Ve în şî'ti eger tu hez bikî lem at'em neqaxen wele ez naxwim tehm nakim ava şêrîn û wela berden û xewrê jî ez tehm nakim. Yanî daîma ez ê întizar û bekleyîşa te û bejna te bim. Ava newm bi mana berden bi mana newmen hatiye. Ve an ba'dil erebî mena'el berdu el berde. Mene kiriye cimdandinê el berde el berde yanî xewê men cemdandinê men a xewê kiriye. Ve quriye xesaqen û xesaqen yanî bi texfîfî ve tecdîdî. Ve ve xesaq çi ye? Ma yexsiqû ey yesîlû ew tiştê ku diherike min sedîdihim ji avxwîn û kêm û zoxa bedeneya ehlê cehennemê. Ya xelqê alemê dibê kî cezaen wifaqen. Zulam, li wê ne bes e Seyda. Efendim. Ser wifaqen ne bes e pir dirêj bû. Seyda müsaade bike ev cezaen wifaqen jî biqede. Tamam, tamam tu zan, kerem ke. Tamam. Kerem ke. Cezaen wifaqen ev wifaqen wasfun bil masderî. Wesfa bi masderê. Yanî cezaekî ew ceza wifaq e. Ceza eynî wefqinin e belkî za wifaqî. Yanî ku mudafkî mehzûf e. Ve qere Ebu Heywet wifaqen tî alan xwendiye min wefeqehu keda yanî wifaqen ji bûna çi xwendiye wekî kezebe kezebe tekzîben û kîzaben tebe. Min wefeqehu keda kîzaben tekzîben. Kîza ced hedaiq. Zûqû felen nezîdekum illa ezaben. Belê Seyda. Hemen. Belê. Ve fi'ale fi babi fe'ale kulluhu faşil. Bes e Seyda. Heya wê derê. Cezaen wifaq. Tamam. Bo Seyda. Yaxud kîzaben. Xadîca ben dûr e ama nagiye. Seyda yek tişkî dibêje kabra bêje. سئل بعض العلماء عن هذه الآية. فأجاب بعد 20 سنة بعد 20 سنة أجاب چه؟ گو لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. جواب سيدا با أحقابا أو بروبلم دوي أوي ده دوي چين أوي أو چي إشارته؟ سيدا فأجاب بعد 20 سنة دوا iki noktacı kısıya beri. Tamam işte ev de galetî de nivîsandinê de heye Seyda. Ew nokta û ew çi dibêjin kevan ew çi dibêjin Tirkiya wê çi ye kevan? Qews qews. Qews ew qews Tirkiya wê çi ye? Tirkiya wê ew kelo virgül eşey nana. Parantez. Ha. ها parantez A de problema زيادة عبارة أبا فأجاب بعد 20 سنة يدس لابثين فيها أحقابا ولا يذوقون فيها بردا ولا شربا. إجا يكون تفسيرها بمعنى كوزاني كي جانت بيتشي ب و أو نصب أحقابا بلا يذوقون احتمل بل احتمل أن يلبثوا فيها أحقابا غير ذائقين. إجا أوي قوتيا شما قوتيا لابثين فيها أحقابا؟ شو أو أحقاب لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا، وإجا لابسين فيها أحقابا غير ذلك. يعني ما حطش جواب لا يذوقون يا سيدي. ألف سيدا شما في بعد 20 سنة. أو normal يعني عولينا نهدي براوي أو بعد 20 سنة ظاهري تماما. يعني بيش بيش صلاة يا براوي قلت يوم شما أم أبيت خش خورا problème. لا أو وصف هي لابسين فيها أحقابا بهذا الوصف ولابسين فيها أحقابا بغير هذا الوصف. معنى الأوسنة. يعني تبيجي لابسين فأجاب بعد 20 سنة جواب دايكي شي قلت لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا في آياته يعني أي غير ذائقين. لا لا جواب أبا أو parantez yanlış. فأجاب بعد 20 سنة لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. بيش قالك إجا جايدين لا مثلا إبقوتا لا يذوقون أي غير ذائقين. إجا تفسير أخوي بشبكة أو عبارة ودي كيما يعني كيما سيتي ده يعني. قال فأجاب بعد 20 سنة لابسين فيها أحقابا لا يذوقون إلى آخره. يعني ما حط وصف ضمير أحقاب بلا يذوقون يا سيدي. هذا بك لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا لابسين لا يذوقون أي غير ذائق. أو تشتك دي سيدي أو علاقة مجنونين أو لا يذوقون تفسيرها أي غير ذائقين أو بسر خويا لبل لابسين فيها أحقابا لا يذوقون في ودي لازم هي يعني هيك ودي كيمها. Yani o virgüle orta yanlış ettiz. أو غلطة أو virgule غلطة أو parenthèse غلطة حتى تهنيك مش هذا إجا نقطة سرها من لسان أنا غلطة أو مش أو تبيرا من بري ما مسكيني في سبب. لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. لأنه يلبس فيها أحقابا غير ذائقين. أو عبارات شكتي. أو عبارات خازنة ده هاي يعني خازنة مدمزينة هبو دب أو دقن دب لابسين فيها أحقابا لا يذوقون ولابسين فيها أحقابا يذوقون يعني وش بمعنى لا يذوقون ويذوقون. إجا أبي قلتيها بشتي 20 سنة ودي اسمها شو تيخم problème نأب مثلا مرادش لابسين فيها أحقابا نعم بل أو أحقاب ولا يذوقون فيها بردا ولا شرابا هم مراد في أوا. إيش شو problème د زمان ده نيرا كسيدا لابسين فيها أحقابا problème زماني ده التعيين زماني ده التحديد زماني ده نيرا فين. أريد. إجا أبد بيجي لابسين فيها أحقابا لا يذوقونها أو أحقابا أو حشتي صالة لما كده حشتي صالة ده لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا لحم من وحشتي صال ونوع كده اللي عذابه أمعنا بأوز. أبو خازن ده سيد خازن الله أعلم دي كنت بيرامن أو خازن عبارة في شكل تفسير دي يعني ومعنى اللي تخي موجودة في فيك أب مقصداوي أبا يعني. يعني عبارة خازن بليا معنى جيدة كتشد. بله ولا تبي خازن بيجيب أنزل ناقي. أصابكم الله خيرا كثيرا خذي خيرا وما زين.